Meunyoe andai kata na peuet macam droeneuh mi neupeubuet, insya Allah droen tamong syeuruga, teuh-teuh galak pintoe neuk tamong syeuruga. Nyang peurtama, nyoe malam nyoe peuet nyoe meudan ingat. Nyang peurtama mi, nyang peurtama, as-shalah. Na neuseumayang? Na neuseumayang mi? Na. Lhèe boh teuk. Nyang keudua, shaumur Ramadan. Na neupuasa buleuen Ramadan mi? Dua. Dua boh teuk droen ka tamong syeuruga, teuh-teuh ngeulak pintoe tamong. Nyang keulhèe, sitrul aurati ai launul aurati, meunutup aurat ataupun meunutup warna kulit aurat. Na mi? Tinggai saboh teuk, menghargai suami. Nyan deuh hana soe-soe. Asai kabah lakoe hana soe-soe, kheun lom lé ureueng inong, "Ilôn teungku, meunyoe ngon lakoe nyan adak hana syeuruga pih jeuet." Asai kabah lakoe memang meunan jih. Cit memang geutanyoe teungku, sai bah lakoe cit hana peurumoh teungku. Hargai suami, sayangi pada suami. Droeneuh mi hana le geuyue buet lam agama. Droeneuh ureueng inong hana le buet geuyue lam agama. Nyoe malam nyoe lôn peugah, bèk peugah-peugah bak gob. Seumeurah hana wajéb. Habéh nyoe. Nyoe malam nyoe peugah. Seumeurah hana wajéb. Tagun bu hana wajéb. Peugöt teumpat éh hana wajéb. Tagun bu hana wajéb, rhah bajèe hana wajéb, geumeusök hana wajéb. Cok. Geuseuôt lé ureueng inong lam kawan, "Man teungku, meunyoe nyan hana wajéb, putra cit." Idroeneuh buet boh budak beutubai, li beutubai bulèe geutiek ko. Nyan buet droen teuka. Tapi bèk enteuk, bèk nak woe dakwah nyoe na praktek keu lakoe cit. Enteuk kadang keu lakoe biasa ureueng inong ka keunong bajèe daster. Dong keu lakoe. Na dideungoe geupeugah lé teungku beuna. Seumeurah hana wajéb. Geumeusök hana wajéb. Tagun bu hana wajéb. Sapeue hana wajéb. Nyan meunyoe nyan na peugah rot jeula nanggroe. Iron buet droe laju. Mi. Man ghasala libasin zaujah. Sibeurangkasoe ureueng inong rhah bajèe lakoe, dubna kuboh nyang na bak bajèe teungoh neurhah nyan, ghafarallah, Allah geupeuamphon desya droen, wa rafa'a, dan Allah geuangkat deurajat droen ureueng inong nyang rhah bajèe lakoe, nyang rhah luweue lakoe, deungon catatan bèk meupèp-pèp. Bèk meupèp-pèp watèe rhah bajèe. Tadoe ureueng inong pèp-pèp. Waduh, kupeugah. Ya. Nyang luweue geusok luweue li. Keureuja bengke. Nyoe keu seulendé bak luweue. Ma, bak kolor iduek seulendé. Anglé-glé bak kolor. Ci bak thong, lé buet bak thong keureuja. Buet bak thong seulendé. Peue na keureuja jih nyan? Deh kon bak thong, deh bak idéh meudan. Nyoe bak thong. Lé na jak-jak budé keuh. Meupèp-pèp teungku. Nyan meupèp-pèp teungku. Droeneuh meupèp-pèp. Dubna kuboh nyang na bak bajèe nyan. Desya geubri lé Allah. Bèk meupèp-pèp. Nyang watèe na bajèe guto neurhah laju, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Neumeuseulaweuet. Bahkan meunyoe na lewat lakoe, "Bang, na lom bajèe keunoe neumè neuk kurhah." Meunan laju mi. Mi. Hajar Aswad pat jiduek mi? Di Meukah Baitullah. Man yasyummu, sibeurangkasoe ureueng inong yang mencium akan suaminya. Ureueng inong nyang cium suaminya, kama yasyummu Hajarul Aswad. Sidroe ureueng inong yang ridha kepada suaminya, yang mencium akan suaminya, kama yasyummu Hajarul Aswad, bagaikan ka lheueh jicium Hajar Aswad. Hana tuwah neujak keudéh u Meukah. Ipa Hajar Aswad. Apa? Hana tuwah jak u Arab. Ini bibit raya Hajar, pai. Ini. Kau meuri Hajar dum. Ini. Nyan watèe woe eunteuk ka? Nyan, watèe woe eunteuk, baru buka pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hajar!" Muah! Cok! Nyan di waraga maté keunan. Kabi khusi, kabi gham. Nyan mi. Cukôp le geubi pahala lé Allah droeneuh mi. Man ghassala libasin zaujan, rhah bajée lakoe neuh, tuwah lakoe. Mi. Man yahmilul ma, sibarangkasoe ureueng inong nyang mé ié saboh glah keu lakoe. Dikala lakoe hék woe keureuja, neucok ié saboh glah neubi keu lakoe. Nyan lagée ka neuibadah seulama 1000 thon mi neuibadah. Ié saboh glah mi, kalon neujok saboh drom. Duek saboh glah neujok, "Oh, abang, nyoe pat ié saboh glah, bang." Teungoh nyang peureulée le pahala lom, jerigen neupeuduek. Cok jerigen pat bang neujieb ju. Ureueng inong geubi pahala lé Allah. Luar biasa pahala neubi lé Allah. Droeneuh hana le buet geuyue. Ureueng inong jinoe keudroe neuh mi hana le buet neusyukuri lakoe neuh, beugöt ngon lakoe neuh. Beugöt ngon lakoe. Mi, al-jannatu, syeuruga droeneuh mi, ada di bawah telapak kaki suami. Syeuruga. Keudeh nyoe. Nyan syeuruga keudeh nyoe. Neu-eu neubui padub syeuruga. Oh, 40, 42, 43. Maka sigoe-goe teuh geujok syeuruga nyang ka beureh. Na tông jok-jok syeuruga. Nyoe teuh geujok syeuruga bék beungéh nyoe. Puam geutrom sigoe, cok syeuruga sigoe. Nyang geujok syeuruga. Ridha, deh syeuruga. Mi, droeneuh han tamong syeuruga apabila nusyuz kepada suami. Bék nak peugah meunoe teungku, lakoe lôn teungku meugeuseumayang han geutem lagée bui. Han geutem meuseumayang pih ka urusan droeneuh. Ureueng agam lakoe keudeh han geutem seumayang, han geutem puasa, hana urusan droeneuh, teutap droeneuh nyan lakoe neuh. Meunyoe teukeudi gobnyan hana geuridha, droeneuh han tamong syeuruga, walaupun anda ahli ibadah, droeneuh ahli ibadah han tamong syeuruga apabila hana ridha ureueng duek yup tinda jih. Bék reman ngon kamoe. Habéh neuh. Andai kata malam nyoe meuninggai mak droeneuh, malam nyoe meuninggai yah droeneuh, malam nyoe meuninggai ayah, malam nyoe meuninggai mak, geukheun lé lakoe, han jeuet woe, teutap han jeuet woe. Andai kata mak geutanyoe tinggai di Banda Aceh, itelepon meuninggai. Meuninggai malam nyoe. Takheun bak lakoe, "Abang." Ka kajak lom keunoe. Kawoe ju keudeh. Bék lé kajak keunoe, hai meutuwah. Nyang paleng hék kudakwah keu gampông nyoe malam nyoe. Dari ujong timu kudakwah sampai ujong barat, ya Allah. Dari Sabang sampai u Medan kujak dakwah, hana ipeukaru lé aneuk miet. Biasa ipeukaru lôn lé ma aneuk miet. Allahumma shalli ala Muhammad. Memang bereh gampông nyoe, ramé dan aneuk miet. Seumangat tu. Étna ka trok saat nyoe. Étna ka trok. He, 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 na. Étna ka trok. Étna ka lôn peugah saat nyoe. Ha? Oh, ureueng inong. Ureueng inong geuklik. Mak geumeuninggai, yah geumeuninggai, geuklik. Ka trok ilong. Ya Allah. Ini. Ka éh keudeh. Ya Allah. Dengan berkat droeneuh malam nyoe, ya Allah. Dengan berkat Nabi Muhammad, dengan berkat syafaat Nabi Muhammad, neubi, ya Allah, aneuk miet gampông nyoe beuteungoh ni. Meuninggai, mak teuh meuninggai, ayah teuh meuninggai. Sidroe ureueng inong kheun bak lakoe, "Abang, abang, mak ka meuninggai di gampông. Lôn kuwoe bak." Han jeuet woe. Mak ka meuninggai, bangai ureueng nyang peulahé lôn. Han jeuet. Lôn nyan neubi woe kugroe beulam jeuneula, rot rumoh jeuet ka groe. Nyang kubi idin han kubi. Andai kata droeneuh biet cit neugroe beulam jeuneula, droeneuh nusyuz, ureueng inong nusyuz, la yadkhul jannah, ureueng inong nyang nusyuz jangankan tamong syeuruga, mubée syeuruga hana meuteumé com mi, maka beugöt deungon la. Beugöt deungon lakoe. Droe pih meunan lakoe beugöt ngon peurumoh. Neu kibahi ka. Awai kau meunohi. Lheueh ngon droe neumeunohi. Awai kau lagak. Neusayang peurumoh, bèk neupoh-poh peurumoh. Neu barosa keujadian idéh Jakarta. Barosa keujadian di Jakarta, i Lesti. I Lesti cukôp teuga ipoh lé Billar. Uroe-uroe malam ipoh. Beungok ipoh, cok uroe ipoh i Lesti. Droeneuh bèk neupoh-poh peurumoh neuh, neusayang keu peurumoh neuh. Geutanyoe teugohlom tameukawen jameun kiban meusra ngon peurumoh teuh. Neu teugohlom tameukawen kiban neu. Tiep-tiep uroe sayang, adék, abang, jinoe na meunan lom? Hana lé. Na. Na. Na lé, ya? Pane na lom ka maté BL. Jameun neu watèe phon-phon neu, peurumoh geutanyoe watèe phon-phon, watèe phon-phon neu, watèe phon-phon tameukawen tajak bak pesta. Nyan meupéh-péh keudéh bahô ngon geutanyoe. Sang-sang, "Dunia ini milik kita berdua, Bang. Laut sama menyeberangi, hutan sama kita lewati, Bang. Demi cintaku padamu, Bang. Abang, jangan pernah tinggalkan diriku. Aku sayang pada dirimu dan dirimu juga sayang kepada diriku. I love you." Pajan Teungku, gohlom na aneuk. Meunan aneuk. Watèe phon-phon, tajak bak pesta, tajak di ureueng inong jak pesta keunan tah. Tah ubé raya, tah péng teuribèe tah. Nyang ka keunong tah. Sang-sang ka lagèe peurumoh Jokowi. Bak jak. Seunang abéh. Seunang luar biasa. Maka bèk neupoh-poh, neusayang. Andai kata droeneuh bang, han ék lé ngon gobnyan, anda boleh tiga lagi. Han ék lé ngon gobnyan, tamah keudua. Han ék cit lom, tamah keulhèe. Han ék lom, tamah keupeuet. Lom kasé peuet mantong. Meunyoe teukeudi nak poh-poh, bèk neupoh, sayang hék that ureueng inong. Ureueng inong ini makhluk halus. Halus that ureueng inong. Bèk neupoh-poh, sayang teuh. Bèk bacut-bacut tuam lé neujok lé syeuruga, tuam lé. Nantuk lé bak bintéh, bèk meunan. Rasulullah tidak pernah memukul istrinya. Di dalam kitab Hasyiah Syanwani ala Mughtasil Abi Jamrah, Rasulullah tidak pernah membentak istrinya dan tidak pernah memukul akan istri-istrinya. Tanyoe bèk tapoh peurumoh teuh. Meunyoe han ék lé, jok bak mak. Di ureueng inong peugah, "Bang, meunyoe droen han ék lé ngon lôn, Bang, pulangkan saja aku pada ibuku." Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Oh. Beutôi lé yah lé, "Sudah kubilang, han kubitem ngon jih cok ék kali." Kali kupeugah jameun han kubitem ngon gobnyan, ka tem ti, lôn ganteng that, peue ganteng dudoe kai gantung nyoe. Maka beugöt, droeneuh mi beugöt deungon lakoe. Beugöt. Pakon? Karena Rasulullah. Droeneuh mi hana le buet mi. Nèk geutanyoe jameun, nèk geutanyoe kiban jameun poh 6 suboh. Poh 6 suboh nèk geutanyoe ka geuplah trieng likot rumoh. Tapike beureutoh meuriam, padahai kon su geuplah trieng. Geuplah trieng. Keupeue geutrieng Teungku, gak tagon bu keu nèk GAM geutanyoe. Keunong bajèe daster gobnyan. Ka itôh ujeuen? Ka ujeuen, ha? Hana peue neuduek ujeuen, ngon lôn han bulut na mantong. Ureueng inong, droen hana le buet. Putra buet. Dumpat kegiatan-kegiatan droeneuh geujaga lé Rasulullah. Neu mi, berkat perjuangan Rasulullah ureueng inong geubri harga. Jinoe dumpat-dumpat ureueng inong, babak ponsel ureueng inong dum. Bak meukat-meukat bajèe yub payong ureueng inong. Bak-bak dosmier ureueng inong. Bak-bak pluek sabon Dian Sastrowardoyo ureueng inong. Bak pluek sabon Luv, Nagita Safina. Soe nyan? Peurumoh Raffi Ahmad. Na aneuk i Rafathar. Ureueng inong, bak plôk mi o, Peggy Melati Sukma ureueng inong. Dum pat gamba droen ureueng inong. Tanyoe ureueng agam pat. Geutanyoe na teungku bak plôk cap kurab. Geutanyoe bak plôk cap kurab, cap kaki tiga, teungoh tadong meunoe. Ha. Geutanyoe bak kurab iboh bak geuchik. Nyang gata-gata lôn kiek pha uroe nyoe. Geutanyoe, saboh teuk na bak geuchik tanyoe, bak plôk cap sampan jameun na teuingat bak geuchik. Nyang teungoh takayôh-kayôh bot nyan hai tem jak-jak. Nyan inan bak geuchik tanyoe, maka bèk embong tanyoe ureueng agam. Ureueng inong dum pat ureueng inong, neueu bak HP, bak HP ureueng inong. Watèe telepon kring-kring, "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang sibuk ataupun berada di luar jangkauan, cobalah 5 jam lagi." Soe po su? Su ureueng inong. Telepon lom kring-kring, "Maaf, jaringan sibuk." Mungkin deungon ipok su nyan sibuk. Tabuka Google Map, ureueng inong. Lôn jak bunoe lôn buka Google Map keunoe Kuala Raja. Prap lôn buka Google, maju 50 meter, belok kiri, maju, prap kubuka ka ék leumo. Soe po su? Su ureueng inong. Tapi andai kata meunyoe rôh lam HP su ureueng agam, 5 minèt saboh teungku taphok HP. Kuring tu, "Maaf, jaringan sibuk." Puam, lé tapéh HP bak bintéh. Memang su ureueng agam hancô that teungku. Tapi meunyoe su ureueng inong leumbut luar biasa. Maka droen beugöt neujaga droen ureueng inong. Perjuangan luar biasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjuangkan agama Islam dari kota Mekah. Geuperjuangkan begitu luar biasa Rasulullah. Hari demi hari, watèe demi watèe, geuperjuangkan agama Islam sampai trok keunoe gampông geutanyoe. Sampai trok gampông ka geuplueng. Mita teumpat ju lé, mita teumpat ju. Keunoe ai, keunoe lom dang ureueng inong. Keunoe. Keunoe dalam nyoe ju. Di bak ureueng agam jih, duek ju lam leumong tu, lam leumong ju. Ureueng agam duek ju, theun ju lam leumong tu, lam teupeu. Hana peue, duek ju. Mang kalon lakoe droe, bèk lakoe gob. Nyoe ka dakwah ngon ureueng bulut malam nyoe. Ka. Rasulullah geuperjuangkan agama Islam. Lé geutanyoe bersama tayakini bahwasanya Islam nyang trok keunoe melalui perjuangan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanpa tasadari lé geutanyoe bersama, geutanyoe merasa cinta kepada Rasulullah, sayang kepada Rasulullah. Rasulullah geuperjuangkan agama, darah menjadi taruhan bagi Rasulullah, dihina, dicaci, dimaki Rasulullah tanpa membalas ianya Rasulullah. Cinta Nabi kepada umat, geutanyoe ban lahé geutanyoe mantong takli. Tapi Rasulullah di kala lahirnya, yang keluar dari mulut Rasulullah, "Ummati, ummati, ummati." Kita selaku umat nyang neuhôi lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka droeneuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikala dalam keadaan kesibukan, Rasulullah dikala dalam keadaan kesenangan, Rasulullah selalu berada di rumah. Rasulullah, akhlak Rasulullah. Dubna akhlak Rasulullah, Teungku. Akhlak yang terpuji daripada Rasulullah. Rasulullah dikala geubloe makanan, geubloe makanan, nyan Rasulullah hana geuyue angkat bak ajudan. Nah, akhlak Rasulullah. Rasulullah dikala geubloe-bloe makanan, ureuëng jak lakée beuet barang dari Rasulullah, "Ya Rasulullah, neubi lôn beuet mantong barang droeneuh nyang ka neubloe Rasulullah." Geukheun lé Rasulullah, "Bék, bah lôn beuet keudroe mantong lôn." Rasulullah droe geubeuet. Beda ngon geutanyoe bacut. Di geutanyoe meunyoe ka jeuet keu bapak bacut, nyan ka jeuet keu bapak kana pangkat bacut, nyan ka mulai yue ajudan. Eh, beuet. Ka jeuet keu teungku bacut nyan hana treun lam moto, beutreun ajudan buka pintoe lé, baru treun. Nyan di geutanyoe ngku. Bang kana péng bacut geutanyoe kambong. Rasulullah tidak. Itu akhlak Rasulullah. Rasulullah, akhlak Rasulullah. Dikala Rasulullah aman, dikala Rasulullah tinggal di rumah, Peue teuma buet Rasulullah? Membantu istrinya menjahit. Rasulullah bajée nyang beukah, droe geucok. Rasulullah silop nyang putôh, droe geucok. Rasulullah peurumoh geuh seumeurah, Rasulullah nyang ngadée. Nyang ngadée bak ija dan macam-macam. Mi, lakoe droeneuh kiban? Lakoe droeneuh watée droeneuh seumeurah kiban? Na geuadée? Keucuali adée ka na. Lakoe geutanyoe hana, Teungku. Maka bantu. Geutanyoe tabantu peurumoh teuh. Peurumoh geutanyoe cukup hayeue, Teungku. Peurumoh geutanyoe cukup hebat. Mi, na sakét tameulahirkan, Mi? Sakét. Duh. La ilaha illallah. Sakét that-that, ya Allah. Ya Allah, 9 buleuen 10 uroe tameulahirkan, sakét that-that. Na sakét? Sakét. Ureueng agam na sakét? Andai kata melahirkan nyan geubi bak geutanyoe, ék tatem tanyoe, Teungku? Ha, Teungku. 9 buleuen 10 uroe peurumoh geutanyoe jimumé aneuk geutanyoe. Dan ureueng inong cukôp jaroe. Aneuk geuklik geuteuoh ureueng inong. Uwa, uwa, uwa. Sakét pruet ih, geucok minyeuk teulon geuboh bak pruet. Uwa, uwa, uwa. Grah ih, geusuet ata nyan geujok ju. Uwa, uwa, uwa. Ék kreueh. Geuteupeue. Andai kata aneuk nyan geutinggai bak geutanyoe meusiuroe mantong. Geukheun lé peurumoh teuh, "Abang, ilôn keuneuk jak bak pesta bak Rohana, neujaga sinyak siat beuh meusijeuem." Kiban tasôk lé geutanyoe, "Oh, jak aju, bi bad trip dah." Peue neupeugah? Hana peue, kajak aju. Tiba-tiba iklik aneuk bak geutanyoe. Peue tapeugah bak jih? Peue tapeugah? Ujong-ujong telepon mah tayue. Iklik aneuk teuh. Peue aneuk peugah, Teungku? Hana aneuk peugah, Teungku. Rukok, ha. Iklik lom. Espresso. Iklik lom. Ma ku. 5 minét saboh maté aneuk miet ngon geutanyoe bak geusyik. Maka ureueng inong cukôp carông. Ureueng inong cukôp carông. Geuteuoh ureueng inong. Maka droeneuh lakoe, dikala na peurumoh geutanyoe ilhab broh sigoe-goe, bèk beungèh neuh. Peurumoh geutanyoe sibuleuen sigoe na gobnyan hana paih jaringan. Peurumoh geutanyoe sibuleuen sigoe error. Nyan dak peue ta-install meurangkapeue hai tamong lé, Teungku. Maka sigoe-goe ureueng inong ilhab broh, bèk neupeureumeun. Meunyoe na ikheun keu geutanyoe peurumoh, diam saja. Cara antusiasi bagaimana, Teungku? Sabar dan diam, jangan seuôt. Deungö? Ureueng inong biasa. Droeneuh peurumoh, watèe geujak lakoe, watèe geuwoe lakoe, bèk tanyong pané woe. Meunyoe tanyong pané woe, panyang. Watèe woe lakoe, bèk tanyong pané woe, peue ék neuh. Na tom neutanyong meunan? Ah, na, neutanyong pané woe. Bèk tanyong pané woe, meunyoe pané woe panyang. Ureueng agam, peurumoh, apalagi nyoe teungoh Piala Dunia. Piala Dunia. Lakoe geutanyoe teungoh Piala Dunia nyoe. Lagèe beuklam Portugal lawan, ha? Lawan Maroko. Tuah woe gampông cék do. 1-0. Bèrèh Maroko. Islam meunang, alhamdulillah. Cék do tuah woe gampông. Tuah meuka adé ka na jih deh. Lakoe geutanyoe teulat geuwoe sigoe-goe, bèk beungèh teuh. Biasa lakoe geutanyoe, ureueng agam. Bèk beungèh teuh. Dak ureueng inong ka meunan. Asai ka lakoe. Asai ka lakoe. Kadang ju bajèe salah. Pané neuwoe. Nyan meunyoe ka neutanyong pané neuwoe, kamoe lagèe geureutak lé Kapolsek jameun. Oh, oh, ku, ku, ku. Ku, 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 ku. Ko, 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 bak tihim. Tihim ta. Tihim Kuala Raja. Peubuet ni nan. Ko, ko, ko. Ko, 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 jép kupi espresso. Ma pakai nohat ni wak ka poh 3 malam ka. Ana, ko, ko. Barô yue Malaysia jih, pakat meurumpok ngon lôn. Hana teuingat ni aneuk lhèe boh keu rumoh. Neujak droeneuh meungon, neujak seupôt bak droeneuh, poh 3 bak droeneuh. Lakoe paléh. Nyan meunyoe neukheun lakoe paléh, dosa dengan Allah. Tanyoe diam saja. Ureueng inong meunyoe taiem tanyoe, geuhot. Neuseuôt hai sikrek bèk hana meu-o. Geuyue seuôt teungku bèk taseuôt. Ladôm ureueng agam pih sabe puk ngon ureueng inong. Ko paléh, ka keu lôn paléh. Kah nyang paléh, droeneuh. Lagèe bui kah. Droeneuh bui. Kah bui, droeneuh bui. Aneuk teuh kai, ibeudôh aneuk teungeut, dan teungeut ibeudôh, iduek jih. Iduek aneuk teuh, teuingat lé aneuk, ya Allah. Jih ma bui. Payah bui. Bui tuha likot. Hai nanek di likot droe teuh. Bui tuha likot. Nyan nyan ma bui. Jih ayah bui. Keu aneuk bui. Reuloh teuh. Tinggai geukheun lé ureueng agam. Meunyoe meunan jak tajak bak Pak Geuchik jinoe. Hai kubeukek na keu lôn bui. Jak bak Pak Geuchik poh 3 malam. Poh 3 malam jak bak Pak Geuchik, tok-tok pintoe rumoh Geuchik. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." Poh 3 malam. Poh 3 malam tajak bak rumoh Pak Geuchik. Pak Geuchik keunan kegiatan droe nyan. Hai poh 3 malam tajak bak rumoh Pak Geuchik, na kegiatan droe nyan. Keupeue neukhém lé? Nak peumeuliha lôn Pak Geuchik. Hai na kegiatan geuteungoh geutanda tangan surat tanoh. Teungoh geupeugah persiapan keu teungoh na, pokoknya ada acara lah. Buka pintoe Pak Geuchik, teuingat Pak Geuchik, pane pancuri dong poh 3 malam. Geubuka pintoe lé Pak Geuchik, kuak, buka. "Waalaikumsalam." Putra lé. Peue putra heran Pak Geuchik. Lakoe cit meubui that ureueng. Pakon meubui? Pane bui. Droe cit bui, droe. Bui cit jih. Droeneuh bui. Bui. Droeneuh Pak Geuchik bui. Ujong-ujong ka Pak Geuchik bui. Di Pak Geuchik ulèe meunoe, meunoe, meunoe. Maka reuloh teungku. Reuloh. Kiban cit. Ureueng inong. Iteunak geutanyoe ureueng inong. Biasa, 3 minggu sigoe ilham ureueng inong. Sibuleuen sigoe ilham. Iteunak geutanyoe. Antos kiban cara ta-antisipasi teungku, na cara. Kiban teungku, asai ureueng inong kamoe paké kheun geutanyoe. Kalau kupeugah, cit droeneuh, hana neudeungoe cit, nak woe cit poh 3 malam. Suet yue péng ôn 100 ribèe, surap, puap, tipèk babah. 200 ribèe Pak Geuchik. Cok ju 200, puap tipèk babah. Lagèe teulém Pak Geuchik. Nyai teunak ipiôh hong pagi. Kalian apa cubu? Kan, teulat that neuwoe sak nyoe kon ilôn sayang keu droeneuh. Rencana keuneuk telepon nyoe kan, bu kalau lôn peugah na éh juga di karang sik hék that nonton bola. Pakon meunan geucara buka, 200 bak babah. Tapi han ék cit dak pernah 200 Pak Geuchik. Nyan tiep uroe 200 hék teuh. Maka droeneuh ureueng inong bèk beungèh-beungèh keu lakoe, sayang keu lakoe. Hék that lakoe geutanyoe geumita péng keu geutanyoe. Geumita péng keu aneuk geutanyoe, geupie kulang geutanyoe, hana tho kolor geuh bak geumita péng. Hék that-that. Maka neusayang keu lakoe neuh, bèk neukheun-kheun barang kapeue. Teungku yang dimuliakan oleh Allah, jangankan peurumoh geutanyoe, peurumoh Saidina Umar bin Khattab sendiri. Peurumoh Saidina Umar bin Khattab. Umar ithèe beuhe Umar. Sigohlom geutamong Islam, Umar ubena ureueng yo keu Umar. Jangankan ureueng laén, malaikat Mungkar wa Nakir mantong geugeureutak lé Umar bin Khattab. Iblih, jalan nyang ka lheueh geujak Saidina Umar han jijak jak lé teungku, nyan ban hayeue Umar bin Khattab. Iblih, jalan nyang ka lheueh geujak Saidina Umar han jijak jak Iblih teungku. Beda ngon geutanyoe cit jalan setan tapi tajak. Di Iblih hana teungku. Han jijak jak, ikheun lé ngon, hai, Bèk kajak keunan, teuma pakon, jalan uma. Umar bin Khattab dikala hijrah dari Mekah keudéh u Madinah, sahabat-sahabat laén secara tersembunyi, Umar tidak. Geupeugöt peungumuman lé Umar, "Hai, lôn keuneuk hijrah dari kota Mekah keudéh u Madinah. Soe nyang beuhe lawan lôn, preh neuk gadôh ulèe." Kheun lé Abu Jahal bak Abu Lahab, "Lahab, kajak kah deh." Kheun lé Abu Lahab, "Hai gèe, pakon, hana peue geucak droe ngon uma. Itu mé tinggai KTP di na. Hana mai, mai ho kajak, hana peue jak jih, hai geuma. Ngon uma hana peue lawan uma, kreueh tuho beuhe tungang ureueng. Bah meunan deh, ijak yue sidroe." Hana soe geureutak Umar bin Khattab. Umar bin Khattab malam pertama di alam barzakh. Geutanyong lé malaikat, "Ma rabbuka?" Geuseuôt Umar bin Khattab, "Allahu Rabbi." Geutanyong lom, "Ma nabiyuka?" Soe nabi gata? Geutanyong soe nabi gata bak Umar bin Khattab lé malaikat Mungkar wa Nakir. "Ma nabiyuka?" Geubeudôh Umar bin Khattab, prap geubeudôh geudong. Peue katanyong? Katanyong nabi bak lôn. Ho-ho ngeujak Nabi Muhammad na lôn. Nabi Muhammad barisan di belakang, aku yang paling depan. Sineuk duroh bulée Muhammad berhadapan ngon lôn. Katanyong Muhammad bak lôn. Kon bèk beungèh meunan. Keu lôn kutanyong göt-göt. Dum ureueng kutanyong kah hana beungèh lagèe nyan. Geupeuék laporan bak Allah lé malaikat, "Ya Allah, gawat saboh nyoe ya Allah. Pakon? Meureutoh ribèe droe ka kutanyong-tanyong ureueng. Hana igeureutak keu lôn, uroe nyoe ka na ureueng geureutak lôn. Lôn-lôn idhôt kutanyong Muhammad bak jih." Geutanyong lé Allah, "Soe teuma nyan?" "Umar bin Khattab." Geuseuôt lé Allah, "Umar bin Khattab?" Nyoe, meunyoe Umar bin Khattab, bèk keunan katanyong, ho laén kajak keudéh. Umar, jangankan manusia, malaikat Mungkar wa Nakir, sikrek geutanyong. Tapi ngon peurumoh Umar bin Khattab teupluek keuramat geuh. Bak siuroe Umar bin Khattab geuwoe u rumoh. Dalam peperangan neuwoe u rumoh Umar bin Khattab. Dikala trok u rumoh Umar bin Khattab ka trok peurumoh geuh, geukheun barang gapeue keu uma. Geurubong, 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 geucruk pingan, geucruk keuleupah, geucruk nyoe, geucruk jéh. Sehingga na sahabat Umar bin Khattab, lagèe nyan cit keujadian, keunong deuet bak peurumoh. Sehingga geujak teuk lapor bak Umar bin Khattab geukheun, "Bah kujak lapor bak Umar bin Khattab ilèe, karang cit na solusi lôn keunong deuet bak peurumoh." Meugeujak teuk sahabat nyan. Tiba-tiba karab trok bak rumoh Saidina Umar, geukalon teuk bak rumoh Umar gawat lom keujadian. Pingan ipo u luwa, kulkas ipo u luwa, kosmos ipo u luwa. Geudong teuk sahabat. Teuingat nyoe rumoh Umar nyan. Umar ithèe bandé ureueng. Hayeu that Saidina Umar. Kaphé-kaphé yo meunan Umar. Man pakon lagèe nyoe rumoh gobnyan. Ka kon nyoe. Geubalek haluan gobnyan, srap, geubalek haluan keuneuk woe. Teungoh geujak, geuhôi teuk lé Umar. "Oh! Keunoe." "Kiban?" "Meunoe Umar. Reuncana keuneuk jak bak droeneuh nyoe." "Ma keupeue kawoe?" "Meunoe Umar, reuncana keuneuk lapor bak droeneuh." "Peue teuma lapor?" "Lôn keunong deuet bak peurumoh ku. Ideuet ideunak kutabet-tabet lé peurumoh ku." "Ma pakon hana jadeh kulapor?" "Beu kulapor ku uroe brat droe meuron ngon lôn. Ilôn na cit ideuet, hana ipupo-pupo pingan, droeneuh meudeh pupo-pupo pingan. Maka jih hana jadeh kulapor, kuwoe ju." "Kon meunan," geukheun lé Umar. "Hai sahabat lôn, beutateupeue lé gata. Peurumoh geutanyoe wajar sigoe-goe ilhab brok. Peurumoh geutanyoe wajar sigoe-goe hana paih sinyal. Peurumoh geutanyoe sigoe-goe wajar siaran hana paih, siaran radio hana paih. Meunyoe teukeudi radio hana paih siaran, na ideungoe haba geutanyoe radio? Radio hana paih siaran, takheun bak radio, beupaih siaran bacut jih, buet droe ju radio." Ureueng inong. Hai, beutateupeue lé gata, ureueng inong lhèe boh geubri keuleubehan oleh Allah. Nyang peurtama, beureukat peurumoh geutanyoe. Geutanyoe hana tabeurzina. Hana tabeurzina, Teungku. Beureukat tameukawen hana geubri zina. Lheueh tameukawen geutanyoe geubri pahala lé Allah. Lheueh tameukawen geutanyoe geuanggab ibadah oleh Allah. Taberhubungan suami istri geubri pahala lé Allah. Nyang keudua, beureukat peurumoh geutanyoe, bajée geutanyoe na soe rhah. Seubrok-brok akai ureueng inong bajée lakoe teutab geurhah. Oh nyoe mi. Droen bak awai nyoe. Seubrok-brok ureueng inong, seubrok-brok akai peurumoh geuteumé rhah. Aneuk geuteumé jaga, bu geuteumé peuduek. Ureueng inong nyang keulhèe, beureukat ureueng inong, aneuk geutanyoe na soe jaga. Ureueng inong. Maka droeneuh mi geubri pahala jihad oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyang peurtama, droeneuh beugöt deungon lakoe, keumudian cit lakoe beugöt deungon peurumoh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukup bangga geuh, "Aktsiru minal ummati," beuleu, yaitu keuturonan-keuturonan. Nyoe malam nyoe luar biasa. Lôn kalon gampông nyoe luar biasa, aneuk miet cukup jai, gampông nyoe luar biasa. Nabi Muhammad bangga geuh. Nabi Muhammad cukup brat bangga geuh. Pakon bangga Nabi Muhammad? Le umat. Singoh geuhôi geutanyoe, "Ainal ummati?" Di mana umatku? Ureueng gampông Kuala Raja geuplueng, geuplueng. Geuteutop lé Pak Geuchik, "Stop!" Lôn lé keue, lôn geuchik gampông. Jak Pak Geuchik keue. Ci data dubna penduduk gampông droe, bang geu survei droe. Ramé that keuh? Alhamdulillah. Rasulullah, kamoe na jamu Raja Jahanam. Kamoe le, alhamdulillah, kamoe hana pakai-pakai KB nyoe. Rasulullah, Nabi Muhammad hana geutamong KB mi, aneuk Nabi Muhammad padub boh? Padub? Padub boh? Nabi Muhammad padub boh aneuk geuh? Ha? Dua. Gohlom na KB. Padub? Tujoh. Anak-anak Nabi ada tujuh orang. Ka iem kok peubeuet yah ku. Awai that keu ka. Anak-anak Nabi ada tujuh orang. Ini bak rangkang tu. Ka, satu, dua, tiga. Anak-anak Nabi. Ne. Ya. Memang hayeue that aneuk miet gampông nyoe. Na yah phai, memang yah sagai na phai. Nyang penting na aneuk jih, aneuk penting phai ka bareh, ayah hana meudaleh jih. Ha, keu lom layah pandai teungku. Hanjeuet tapeuleueh marang gaho teungku. Nyoe hanjeuet tapeuleueh marang gaho teungku. Ileumèe bah aneuk miet lom beuphon. Prai tu, prai cit tanjeue. Tujoh droe aneuk Nabi, maka buleue. Maka watèe ramé aneuk bangga, nyoe kon, bèk neudeungoe nyan mi, mi lôn lakèe meu'ah. Bèk neudeungoe nyan. Umi tamong KB, abi peuseunang até, abi toh. Hana nyang seunang teungku, bèk dua. Ladôm cukup dua anak saja. Dua boh aneuk, saboh ipot lé mata, saboh ilhak bui kabeh. Tapi meunyoe na aneuk teuh meutujoh boh, cukup bangga teuh. Pulang roh aneuk teuh inong man tujoh. Saboh-saboh 10 mantong. Man tujoh boh keu 70 manyam. 70 kali 3 dubna kapéng keu ék tabloe moto Pajero Sport. Na reuncana ngon jeulamé aneuk bloe moto. Meunyoe roh aneuk agam tujoh, cukup bangga tujoh boh aneuk teuh teungku. Tujoh boh aneuk nyang keureuja bangunan aneuk tanyoe mandum. Wok sumen aneuk tanyoe, pasang plaster aneuk tanyoe. Até kada lé gob hana roh laén, hana, kamoe mandum. Jak u blang aneuk tanyoe mandum. Kok bangga teuh. Nyoe rumoh geutanyoe ta-eu silop lagèe ureueng khauri sabe teuseupôt. Nyoe tamong pancuri rumoh geutanyoe hana taturi pancuri, hana turi aneuk teuh. Ka meusapat. Dan até geubri aneuk lé Allah bervariasi, beubangga teuh. Geubri lé Allah Taala na hikmah di balik itu semua. Na aneuk teuh tujoh boh, na geubri nyang boneng saboh, lôn lakèe meu'ah. Lôn lakèe meu'ah, nyoe kon lôn hina. Boneng, bonsai, boneng santai. Geubri aneuk teuh boneng saboh. Nyan hikmah geubri lé Allah aneuk boneng, pancuri hai tijik tamong rumoh geutanyoe ku. Pakon? Karena ureueng boneng, watèe teungeut, mata teupet, igoe teuhi. Ureueng boneng ku. Mata teupet. Ijak pancuri, ijak rumoh geutanyoe, ijak lueng. Bèk lé neukhém kadang tapeugah, kiban cara lé kadang tapeugah keu khém. Ka. Ibu ada nampak saya, Bu? Na deuh lôn keunoe likot? Na deuh, Bu? Oh, beujiôh lom na dua. Enggak. Ureueng inong, na aneuk teutujoh, nyang boneng sidroe, ijak pancuri jak lueng. Ikheun lé pancuri, "Han keumah tajak rumoh nyoe. Beungoh tajak ikhém. Cok uroe pih ikhém. Malam pih ikhém. Poh 3 malam tajak, man poh 3 malam ikhém. Hana peue tatamong teungku rumoh nyoe. Hase tacok keuloka. Hase tacok TV teungku. Pakon?" Geubri hikmah lé Allah. Maka bèk bangga, bèk seudeh geutanyoe, geubri hikmah lé Allah. Geubri aneuk teuklo, na hikmah lé Allah. Na tujoh teuk aneuk, na saboh nyang klo, geubri hikmah. Putra hikmah, ureueng klo hana payah seumayang. Di meulasah ka azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Iji bak pintoe meulasah iduek. Iji bak pintoe meulasah iduek, ipiep rukok keurong. Ikheun lé ngon sampéng, "Hai, hana ka seumayang ikah?" Ikheun jih, "Peue seumayang, meuazan ngon lôn." "Hai, peue hana azan tanyoe ka?" "Hana azan lôn, beudôh kudeungoe tan." Ureueng klo ku, na hikmah. Hana lé deungoe maksiat keupada Allah. Geubri buta aneuk geutanyoe, na geubri buta, na hikmah teungku. Orang buta tidak banyak melihat maksiat kepada Allah. Na ureueng buta, geubri hikmah lé Allah, na aneuk nyang buta, bèk beungèh, bèk tahe buta, eh. Bèk buta tahe na aneuk, geubri hikmah lé Allah. Deungon beureukat jih buta mungkin tamong geutanyoe ureueng syik dalam syeuruga. Geubri buta aneuk lé Allah Taala, na hikmah. Hana lé kalon maksiat. Neu, nyang karu ureueng teubleuet peue ureueng buta sabe. Nyang sabe lam gampông geutanyoe karu peue ureueng teubleuet peue ureueng buta, Pak Geuchik. Cit neuseuôt, Pak Geuchik, sigoe. Ha, ureueng teubleuet tu. Ureueng buta hana karu teungku. Ureueng buta hana karu. Andai kata tapeugah khauri, i meulasah, malam 27 Ramadhan, ataupun malam 17 Ramadhan nuzul Quran. Taundang ureueng buta meulimong droe, ureueng teubleuet 620 droe. Tiba-tiba teungoh buka puasa. Biasa buka puasa geutanyoe ka pakai sonde. Geubeudôh Teungku Imum, geudong ju Teungku Imum, "Woi, kaju buka, kaju buka, kaju, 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 kaju." Teungoh tabuka puasa, tacok ié saboh glah, tajieb glok, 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 "Allahumma laka sumtu," plup, maté lampu. Nyang awai teumeunak, peue ureueng teubleuet, peue ureueng buta. Nyang awai teumeunak, peue ureueng teubleuet, peue ureueng buta. Ha? Ureueng teubleuet, peue ureueng buta awai teumeunak? Ureueng teubleuet. Pulang maté lampu. Apa ku ke? Cit PLN paléh. Kai peumaté lampu. Cit teupeu kok hék tapuasa. Dari bunoe ka tapuasa, meunyoe beungoh seupôt pih tabuka puasa. Kai peumaté lampu. Jih cit peumaté-maté mantong. Nyoe teudak tabayeue listrik, cit akoh rumoh nyoe. Kai peumaté lampu teungoh tabuka puasa. Nyoe kiban cara taseumpajoh nyoe, han deuem ta-eu pih. Ilop lala igoe teuh. Kiban cara nyoe. Geukheun lé ureueng buta i sampéng. Pakon karu that? Geukheun lé ureueng buta i sampéng, "Hai, pakon karu that lé di?" Geuseuôt lé ureueng teubleuet, "Peue bèk karu ka maté lampu." Geukheun lé ureueng buta, "Ka koh tiang-tiang keudeh." Ureueng buta na peureulèe lampu nyan? Tiang-tiang geuyue koh neu. Maka nyang paleng karu ureueng teubleuet, ureueng buta hana karu. Maka geubri hikmah lé Allah Taala. Geubri hikmah lé geutanyoe, lé Allah Taala keu geutanyoe, maka bèk beungèh. Maka faksiru umat geutanyoe bangga teungoh geuhôi lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umat. Meunyoe andai kata geutanyoe tadidik aneuk ileumèe agama, peureulèe that ileumèe agama teungku. Rasulullah geuutuskan keunoe untuk menyempurnakan akhlak budi pekerti manusia. Rasulullah tidak mewariskan hartanya. Rasulullah tidak pernah meninggal rumah yang mewah. Rasulullah tidak pernah meninggalkan jabatan yang tinggi. Yang Rasulullah tinggalkan, al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Nabi meninggalkan ulama, teungku-teungku nyang na lam gampông. Lôn tanyong inoe mi, na beuet gampông? Peue malam? Malam Jumat. Uroe? Uroe Hamèh. Uroe Jumat. Uroe Hamèh, ureueng inong. Malam Jumat. Sidroe neujak. Sidroe uroe Jumat. Ha. Ureueng agam malam Jumat beuet. Malam sunat. Keupeue neukhém? Beuet ileumèe agama. Teungku Imum. Malam Jumat lagèe nyoe ramé ureueng, ha? Kiban Teungku Imum, na dub noe cit ramé ureueng, ha? Ulak meulasah. Ha? Hana pat dua. Alhamdulillah. Ulak meulasah. Saking ulak, di dalam hana ureueng. Mi, na neubeuet malam. Uroe Jumat na, malam Jumat na. Beuet bèk neupri mi. Ileumèe peureulèe that. Peureulèe that ileumèe agama mi. Peureulèe that ileumèe agama. Lôn tanyong, mi. Andai kata meuninggai ureueng agam gampông nyoe, peue tabaca doa, Allahummaghfir peue? Allahummaghfir. Hana seumayang jeunazah inoe. Meuninggai ureueng agam, Allahummaghfir lahu. Meuninggai ureueng inong. Ha? Laha. Meuninggai bencong. Lahu laha. Oma beuji. Kiban Teungku Imum lahu laha. Allahummaghfir lahu laha. Warhamhu ha. Wa'afihi wa'fu anhu ha. Di malaikat sampéng nyoe, peue inong, peue agam, peue inong, peue agam, hu ha. Kiban? Peue? Lahé. Ka lahé lom, Teungku Imum. Allahummaghfir lahé. Warham hé. Wa'afihi wa'fu an hé. Geutôi lé malaikat sampéng nyang kheun nyan leubeh lahé. Maka peureulèe ileumèe agama. Peureulèe beuet. Neu-eu meunyoe teukeudi bak beuet, geupeugah lé peungumuman, lé teungku peungumuman, teungku ka trok. Hana, lé na 15 minèt, hana trok sidroe bilong. Peungumuman, teungku ka trok. Hana cit trok lom. Hai geupike lé teungku Bileue, hai dipeugah peungumuman lé saat. Teungku Bileue dua susah. Susah nyang peurtama jamaah hana, susah nyang keudua seudeukah keu teungku hana pat cok. Peugah lom peungumuman. Peungumuman! Meunyoe ka tem jak beuet ka jak, meunyoe hana kujak woe teungku-teungku keudeh. Ka hai lhab geupeugah peungumuman. Neu-eu meunyoe bak beuet na ramé ureueng jak teungku hana. Tapi meunyoe beujikot keu BLT, peungumuman di meunasah na BLT. Nyan ureueng lam teungeut jaga keuh. Ureueng teungeut prup jaga keuh. Geukheun bak lakoe geuh, "Abang! Peue na deuh neudeungoe?" "Hana kudeungoe sapeue pih." "Ilôn tanyoe lam teungeut ku na deuh kudeungoe, sipeue-peue geuh na tete bak ujong." Lam teungeut geuthèe BLT. Neu-eu meunyoe teukeudi BLT teungku, nyang meuantri lam tarek uroe, ék geudong teungku. Nyan ureueng-ureueng sakét, ék teuga keuh. Ureueng karab maté rumoh, geulakèe beudôh, pruak beudôh. Oh, ka BLT yo. Tapi meunyoe bak beuet teungku hana teungku. Itulah, maka na beuet gampông, jak beuet. Bèk yo neumi, ayah yang dimuliakan oleh Allah, ureueng jak beuet geupeumudah lé Allah Taala jalan menuju syurganya Allah. Hai gata-gata aneuk muda. Na beuet aneuk muda. Ka beuet. Nyoe ka teukarab meukawen meureuja Teungku Imum. Mesaka sikilang keu Assalamualaikum. Kèe kong meukawen Teungku Imum. Peunoh doa Teungku Imum. Ci baca doa aju. Doa, doa buka idang. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Geukheun lé Teungku Imum nyan doa pajoh bu hai bangai. Geukheun ci baca doa manoe tigo. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Trok doa manoe junub hanjeuet dan nyoe aneuk muda, beujeuet teuh. Maka jak beuet. Aneuk muda, gampông, harapan bangsa. Ya, ureueng laén tamong gampông tanyoe, apabila na aneuk muda tem jak beuet. Hai teujeuet tamong agen sabu-sabu, agen ganja, agen chip dan agen-agen nyang laén u gampông geutanyoe, apabila aneuk muda menjadi landasan pertama dong bheb lam gampông. Nyoe kon, aneuk muda nyang peubloe chip keu aneuk miet. Aneuk muda nyang pakat bèk seumayang berjamaah. Aneuk muda nyang pakat. Bèk. Lôn yakin aneuk muda gampông nyoe hana meunan. Lôn yakin aneuk muda gampông nyoe cinta kepada Rasulullah. Item jak beuet. Hai nyang dara-dara, nyang galom-galom na ka teumé linto. Oh, pat linto. Keudeh ka eu. Pakon nyan teungku linto, item deungoe dakwah. Tanda ju ureueng göt, ureueng tem deungoe dakwah. Nyoe mata na teumé lé deungoe dakwah ngku. Keudeh eu. Oh, nyang muda-muda. Lôn ngon kawin. Pat dara barô. Pat yub jih pih na. Nyang sampéng jih bèk, jih ka tuha mandum. Jih blah deh bèk, nyang na peue. Lagèe tagrup lam meutuha bèk, ya. Keudeh, keudeh, keudeh. Pak. Mita sapo, sapo, sapo. Nyang muda-muda, mita dara barô. Kiban cara mita teungku lagèe geuyue lam agama. Pilih, pilih, pilih judoh, pilih, pilih, pilih judoh, pilih, pilih, pilih judoh, pilih nyang lagèe geuatô. Nyang pertama beucantik rupa. Nyang pertama beucantik. Oh, geuyue. Macam-macam droeneuh. Kamoe agam, sunnah geuyue mita peurumoh nyang cantik, nyang tari. Bèk-bèk nyang boneng nak mita. Nyang tari. Tari nyan kiban teungku relatif. Kiban tari relatif. Asai göt bak droe teuh, let's go. Bèk tanyong-tanyong bak ngon. Iji meunyoe teukeudi masalah meukawen, bèk tanyong-tanyong bak gob. Soe cit asai ka bèrèh bak droe teuh, let's go. Cok api. Peulap takalon tapeuleumah di Inidar. Ataupun tapeuleumah i Linda. Bèk peuleumah bak ngon teungku. Nyoe ladôm kon geutanyoe watèe keuneuk tameukawen tapeuleumah bak ngon di sampéng hai. Ci ka eu lé Linda, na bèrèh, jeuet tacok keu dara barô. Ikheun ju lé ngon di sampéng, nyan Linda keupeue keuh? Keu idong lagèe pueng. Ka eu idong, idong mantong lagèe pueng. Nyang babah keu watèe khém trok punyueng. Nyang badan nyan lagèe droe beulakén. Nyan ka teumé dara barô hana jeuet woe ju, meusti malam beu teuh. Tatanyong lé lom si pulan berarti, tatanyong lé si pulan berarti, hana jeuet keumah teungku. Kiban cit beucantik. Nyang pertama, nyang keudua. Nyang keudua geuyue mita dara barô geutanyoe agam. Nyang kiban teungku nyang göt keuturonan. Arti göt keuturonan dua. Na göt keuturonan geuyue kalon rot silsilah, na göt keuturonan geuyue kalon beuramé adék, ataupun beuramé keuluwarga. Ban tameuri ngon sidroe ureueng. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, droe keuh padub lam keuluwarga? Lôn sidroe tok, bang. Nyan meunyoe sidroe tok, peumeulén HP ju, singoh bèk telepon lé. Ban telepon, kring, kring. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Droe keuh dek padub lam rumoh? Lôn aneuk phôn, bang. Dari 15 likot, bang. Ha, nyan meunyoe 15 likot cok nyan dara barô. Nyang keulhèe, beukaya. Kaya peureulèe, bèk gasien mandua. Peureulèe beukaya keudéh tamita dara barô. Peureulèe beukaya ngku. Bèk gasien meukuwien lam tika. Nyang keupeuet, lidiniha, beuna agama. Peureulèe that agama, aneuk inong beuna agama. Peurumoh teuh beuna agama, insya Allah akan udép bahagia dunia dan akhirat. Gata nyang dara-dara. Toh nyang dara nyoe? Mana kadar dewasa mandum. Mana? Meunyoe teukeudi nembui ka peuet goe blokir ka. Ka. Nyang dara-dara, hai dara-dara, ka mita linto beuna agama. Bèk ka kalon ka kaya, ka ikalon na moto mewah, nyan ka jeuet ilôn. Beuna agama. Beuna agama. Kiban cara tatéh teungku beuna agama? Meunoe cara téh. Meunoe cara téh. Asai na item seumayang mantong siuroe simalam limong boh watèe ka jeuet. Ho droeneuh mak-mak, droeneuh na aneuk dara i rumoh. Meunyoe peureulèe linto, hana meucéh jeuet keu teungku that-that haré. Nyoe masa sabab. Asai na item seumayang siuroe simalam limong boh watèe nyan cok ju keu linto. Jeulamé neujok iron ju lé siat. Ijih barô na dua manyam neutamah iron meupeuet. Singoh ibayeue. Meunyoe teukeudi nyoe masa teukeudi neuteutap bak 20, bak 15 neupeutrép teumé groh aneuk neuh. Nyang peureté lagèe tapeulewat ganjau Kalimantan, hana lagot-lagot. Kiban cara mi, idroeneuh na aneuk dara i rumoh. Aneuk dara droeneuh na meuturi ngon sidroe aneuk agam. Nyan yue jak jih rab-rab seupôt u rumoh. Yue jak rab-rab seupôt. Inan tabuktikan teungku, jeuet seumayang ngon han. Nyoe jeuet seumayang, cok keu linto. Han jeuet seumayang, get out. Bèk tueng. Poh 6 seupôt, nyan yue jak u rumoh. Andai kata aneuk geutanyoe si Putri turi sidroe aneuk muda, nan jih soe? Si Bram. Kheun, "Halo, assalamualaikum, Bang. Droeneuh geuyue jak lé mak ngon ayah keunoe u rumoh. Pajan?" "Jinoe geuyue jak poh 6." Gèt. Ijak teuk si Bram u rumoh. Ijak ngon Honda. Tidit. Kurang ibuka pintoe. "Abang! Tamong!" Gèt. Diah kainan, mak inan. "Pating nyak, Bram?" "Oh. Lôn tinggai di Kuala Raja, Mak." "Pat jak kula?" "Pat S1?" "Hana, ilôn SD, Mak." "Jak beuet, Pak?" "Blang blah deh." "Kon blang blah deh, Mak." "Pat cit?" "Blah deh blang." Oke, alhamdulillah. Tibalah azan berkumandang. Ayah si Bram, ayah Putri keunan ikeue, mak keunan ikeue. Tibalah azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai habéh azan. Geukheun teuk lé mak Putri. Tiba-tiba, mak Putri ka geuleueng sajadah, ka geuleueng sajadah, kurang ka geuleueng sajadah. Geukheun teuk lé ayah Putri, "Nyak Bram, tueng seumayang." Meunyoe ureuëng na seumayang, Teungku, jak tueng ju seumayang. Meunyoe ureuëng hana seumayang, ka meuramah hai. Ka meuramah. Kira kupiké kujak bak rumoh Putri, kuamai Putri nyoe ka geuyue seumayang. Ka meuramah ke. Peue seumayang, kira kumayah utang geuyue seumayang. Nyoe ka geuyue seumayang lé nyoe dek ya. Ka meuramah. Nyak Bram, tueng seumayang. Gèt, Mak. Gèt, Yah, gèt. Pat ka manoe, Yah? Meucukôp teuntang keu lagèe ahli ibadah tadi. Ipak ujong jih, gèt. Di Nyak Bram luweue-luweue ubeut uyueb. Luweue paca keunan. Lagèe dot aneuk miet luweue. Nyang meunyoe dikeudi tatoh èk, awai teubiet èk ngon tatoh luweue. Nyang ban luweue ubeut nyan. Jak tueng seumayang keudeh ka geuleueng cika suram. Tiba-tiba ka lheueh tueng seumayang, dong teuk. Di ayah Putri, carông awai geukamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Si Bram sampéng. Kheun lé ayah Putri, "Bram, imum." "Lôn?" "Oh, imum." Bèk, ayah tu. Kadang imum lôn, pane jeuet kudong imum lôn ka lheueh kukamat. Ah, kheun yah. Lé imum. Dong. Apa ku? Kok meuramah lé nyoe. Tilah kujak nyoe. Nyoe kuteupue lé nyoe, kan kudeh dak kuduek keudroe ku. Nyoe kujak keunoe seumayang lé nyoe. Nyoe kuputa dan teupeugöt nyoe. Kèe ku sakét até ku. Nyoe meunyoe jadeh ku meukawen, nyoe jadeh ku meukawen ngon putri. Iyah ilèe phon kupoh. Tak milanya ayah. Geukheun lé ayah likot. "Ah, Nyak Bram, Nyak Bram, ka jeuet, ka jeuet, bèk meukruh, bèk meukruh. Gèt, gèt ayah teungoh kupupah niet nyoe." Meujeuet teungoh pupah niet, pernah dia depan droe jih. Bismillah. Putra kukheun lé. Bismillah. Alah, siat ka meuramah. Allah, sol. Sol, sol. Sol, sol. Sol, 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 sol. Sol, sol. Geukheun lé ayah peue sol, sol. Ma keu kamoe ka? Kon ayah teungoh kupupah, oh. Sol, soli, soli. Tinggai maghrib. Sol, soli fardhal maghribi salat, salat. Allahu Ta'ala. Phon-phon kon ka salah. Geukheun lé ayah likot, "Kon Ta'ala hai, Allahu Akbar." Kon ayah kuak eu droe na kucue. Meujeuet, meujeuet, peuretai depu jih. Sol. Sol, sol. Allahu Akbar. Ingat mak likot lagi Muammar Jakarta gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki. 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 Ingat keu ayah likot. Biasa mazhab Syafi'i na seumayang. Nyoe ka mazhab Malik teupeu nyoe. Maliki. Beutôi lé ayah likot. Maliki yaumiddin. Eb, salah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kutri dong, ada pukul lé. Ada pukul lé Tibram. Ralom nyoe. Palo tu pura lom. Cek ka meurama, aku tak kete ku. Ke bi buat gram nak dah nyoe. Laju ku trom likot. Geurhem lé ayah tuan. Ka geurhem. Bismillahirrahmanirrahim. Siata ka meurama. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم. Tam tum, tam tum ka bunoe ka jih. Geuseuôt ayah likot. Lakum dinukum waladdallin. Meunyoe meunan calon meulintèe, ék neutueng droeneuh mi. Nyan yue moto giléng neuculo. Nyang keu meunan cara teh nyoe kon geutanyoe. Asai ka kaya, ka jeuet. Neupuwoe moto, moto Pajero Sport. Di mak ai putri ka meulai cukèh ngon. Si putri lôn. Calon si putri nyan. Kontraktor lakoe. Beda ngon calon kah. Si nyak lôn putri. Kontraktor. Sigoe minggu iwoe ngon Pajero Sport, sigoe minggu kemudian ka ipuwoe moto Alphard keu lah si putri. Lhèe boh tinder Lacoste. 2 minggu kemudian ka ipuwoe moto Avanza. 3 minggu kemudian ka trok moto polisi rumoh geuh. Peubuet rupa jih agen sabu-sabu ngku. Ka idrop, ka imeukawen barô sigoe minggu, barô sibuleuen meukawen. Idong ju bak bintéh tamèh iklik. Merana, ku merana, diriku tersiksa. Geutôt iyah sampéng. Eh kali, eh kali. Ka ku peugah mangku bitem. Seudeh. Beuna, beuna tanyoe teungku tapeuteumé. Bangga teuh. Peulom tateumé meulintèe-meulintèe teungku. Lagèe nyoe. Mi, andai kata meulintèe lagèe lôn, Bang. Lagèe lôn, Mi, na bangga na, Mi? Na bangga? Lakon lagèe lôn? Lakoe teuh peulom na meulintèe di rumoh, iwoe teungku rumoh, malam phôn aneuk geutanyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, abang. Abang. Kalon baju, Bang. Abi. Gèt. Ku bangga teuh. Di ayah likot, di mak likot kheun, "Ya Allah. Seudeh that até lôn, ya Allah. 18 thon ka kumeukawen ngon gobnyan. Meunan dak ku-eu keu nyang seumayang." Sigeudua bagi dai kupi gitu. Tapeugah bu salah. Da-eu meulintèe, da seunang, da keudeh. Meunyoe kuteupeue meunan kon ngon aneuk kumeukawen, ngon lôn kumeukawen. Na reuncana keuneuk meukawen ngon kon aneuk, kok peulo rina. Demi. Lam phon, iwoe, ikheun lé aneuk geutanyoe bak lakoe nyang teungku, "Abang, na lôn sayang. Malam nyoe bang bèk neujak sumbayang meulasam beuh. Bak cit, i rumoh inoe." "Oke, insya Allah." Itamong lam kama dua. Watèe itamong lam kama, pluap itôp pintoe. Apa yang terjadi? Iprok jaroe lé dia. Memang bereh. Memang na respon tadi. Ha? Na kontak batin. Kurap itôp pintoe, apa yang terjadi? Ikheun lé aneuk geutanyoe nyang inong bak teungku, "Abang, tabeuet Quran jeuet?" "Jeuet." Ikheun lé lakoe, "Meunoe mantong, lôn nyang beuet, droe keuh nyang boh makna dek boh." "Gèt, Bang." Teuga aju. Di mak ngon yah cit ka galom bak pintoe ka deungoe. Geukheun lé mak, "Hai, bèk toe-toe that, jaga jih." Tiba. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim. Geukheun lé yah, ya Allah. Kubrat leupie aku, ya Allah. Walaupun jih jeulamé dua manyam kutem tamah meulimong, ya Allah. Memang leupie that-that, teunang teumi, Teungku. Bangga teuh. Di barangkasoe nyang na meulintèe Teungku nyan geupeutrön rahmat lam rumoh geutanyoe mi. Maka peureulèe beuna ileumèe agama tapeukawen. Ladôm aneuk inong ikheun beu-é singoh Teungku aneuk masa depan. Ngon soe sit, ngon bapak ikula. Ngon soe, ngon ureueng jak keureuja kantô, lakèe meu'ah. Ilôn lôn ngajar bak pesantren modern Misbahul Ulum. Lôn alumni pesantren Misbahul Ulum, lôn ngajar bak pesantren di Medan. Jinoe ngon lôn nyang jak-jak ngajar nyan, lôn lakèe meu'ah, sibuleuen dum na 200. 200. Nyang keureuja-keureuja kantô camat lôn lakèe meu'ah, bakti bak kantô camat, padub gaji lôn? 300. Sibuleuen 300. Bajèe meukilat, ipatu meukilat, gaji 300. Teungku simalam 5 juta. Malam nyoe hom padub gaji? Teungku simalam 5 juta, baroesa di Expo 10 juta ijok. Ada yo Teungku. Nyoe malam nyoe hom. Até jih peue, ladôm deungon beu-é deungon Teungku, meunyoe tameukawen ngon Teungku le aneuk. Hai, Teungku na geupakèk kolor. Geupike bang ka Teungku hana pakèk kolor, kamoe Teungku na pakèk kolor, bak yo aneuk. Na gata? Pane gata golom trok poh 2? Baru teudeungoe 12. Teungku na masa depan. Nyoe kon di geutanyoe asai ka teupeugah keu Teungku hana masa depan. Na intat aneuk u dayah. Na intat dayah Samalanga. Na intat dayah Blang Bladeh. Dia akan menjadi penerus. Dia yang akan menjadi aneuk geutanyoe. Nyoe kon di geutanyoe. Pasai aneuk nyang tari-tari bacut, ho ta intat bak akeuper. Nyang ganteng-ganteng bacut, nyang gagah-gagah bacut, nyang raya boh. Nyang raya boh pha. Nyang ka intat keudeh bak teuntra. Nyang ganteng bacut, muka hi bacut, ho ka intat bak polisi. Na sidroe teuk nyang hi hana meu'oh saoe. Teuh jak ukeue jak u likot. Teuh gumbu teuh meunteut. Watèe khém yo gob, mata sarok siblah cong u, siblah cong jok. Geukheun lé mak ngon yah, "Hai neuk, hai yah, ho neuk, nyoe sinyak sang cocok u dayah tajok. Hana peue laén jeuet keu ureueng. Hana peue laén jeuet keu ureueng, laén peuet teuk hana peue dak kon jeuet keu ureueng. Nyoe meunan-meunan jeuet keu teungku, ék na masa depan dayah." Hana teungku. Hana masa depan dayah neu, dayah macam model tateumé ureueng, na nyang capi. Na nyang buta, na nyang buta jak u dayah Teungku. Na nyang taeu, na nyang cok. Na Teungku dayah. Ikula na nyang cok, polisi, na polisi nyang cok nyoe. Ci neupeuleumah di Indonesia, di Aceh polisi nyang cok sidroe, na neuteumé Teungku. Ci neupeuleumah bak lôn sidroe mantong malam nyoe. Lôn sibuleuen sigoe, lôn seumeubeuet, lôn bi tausiah di Polres Aceh Utara. Hana lôn teumé polisi nyang cok meusidroe pih. Kok ganteng-ganteng polisi. Na nyang karak-karak hilong di lam kawan. Kok ganteng-ganteng. Aceh Utara. Ada, na polisi nyang cok. Meunyoe roh polisi nyang cok, keu takhém keu 24 jeuem. Ada idrop. Dong razia. Ka, neu. Andai kata meunyoe roh polisi cok. Pip! Mana ni? Mana ni? Ilakée sim. Enggak. Tolong, tolong, enggak, enggak. Mana surat-suratnya semua, mana ni? Na tateupeue Teungku? Tateupeue? Nyang meunyoe digeutak lé polisi nyoe. Untuk mak ni mana, mana? Oh, na, na. Mana ya Teungku? Na tateumé polisi cok Teungku? Mana? Polisi capiek? Ci neupeuleumah bak lôn sidroe nyoe polisi nyang capiek. Na polisi capiek? Mana Teungku? Prip! Iyup tanyong razia, meusti razia daerah Bireuen. Prip! Prak! Na polisi capiek. Prip! Mana ni? Mana ni? Bai dong jih lagée sengét bumoe siblah. Mana sim? Na Teungku, hana Teungku. Tiban polisi, si gagah polisi. Prip! Mana SIM? Ini, mana STNK-nya? Ini. Mau ke mana? Oh, enggak, saya mau ke Banda Aceh. Ada apa di sana? Ada acara di sana, ada pesta. Pesta siapa? Ada anak kuman saya di sana satu. Pesta dia di sana. Tapi meunyoe i dayah macam model na Teungku. I dayah na teungku nyang capiek Teungku. I gob teungoh ibeuet. I gob teungoh ibeuet jih barô trok. Teungoh beuet bak balée beuet jih teungoh trok. Ka trok, nyoe kon tahina, ka trok, trok jih trok beuet. Ma ék malém Teungku i dayah, i dayah 20 thon ka iduek Teungku. Nyang keu model-model meunan na dayah, ék noe ék déh balée, ék ureuëng meukat kacang jih. Ijak meunoe meuhu meuhu, trok keudeh, wallahu a'lam bisawab, wa ilaihi, pluek peutok kitab jih barô trok. Ha. Peugah di 20 thon duek dayah hana malém, meunyo meunan pane malém Teungku. Na dayah Teungku aneuk miet cok. Kiban cara udeb lam gampông meunyoe roh jeuet keu teungku, teungku cok. Di gampông. Tu lé aneuk tanyoe, aneuk tanyoe phon sadar baju, "Minna wa minkum taqabbalallah." Unyu, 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 unyu. Yue kheun, unyu, unyu, unyu. Lé dibri a, lé dibri i, lé dibri u, a, i, u, ba dibri ba, ba dibri bi, ba dibri bu, ta dibri ta, ba, bi, bu, ta. Kai kheun, ma, ngu, ngu, na, ai. Ma, ngu, ngu, na, ma, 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 ma. Nyan 5 minét saboh mupake teungku. 5 minét saboh tasimipak aneuk miet. Pakon? Ipike tauru geutanyoe. Nyoe roh teungku capiek, Bang. Aneuk miet deungon mulo. Bèk kamoe, kamoe, kamoe. Na udeb masa depan geutanyoe, Teungku. Han udeb masa depan. Ubah pola pikir, mindset geutanyoe pike. Ubah kiban cara teungku. Ya, nyang capiek, ya intat kuliah. Ya, nyang capiek, ya intat kuliah, ya intat moh kula. Ya, nyang capiek teungku ho, ta intat keudeh u kampus keudeh. Nyang ganteng-ganteng, nyang gagah-gagah, nyang tari-tari, ya intat u dayah. Nyoe kon di ureueng inong pih saboh macam. Di itam, keu itam, itam dongkor ngon. Ukuran tai pakai jilbab, ya geutanyoe. Dup rudok hana tem seumeubeuet, apalagi teuh ujeuen. Hidup sidroe meunoe. Nyoe ta-eu jih, ta-eu jih, tajép boh manok, tajampuk extra joh han teuga. Meunan masa depan, intat. Mi, dikala tawoe bak Allah, maté geutanyoe nangkeuh nyang aneuk teuh mi. Dikala geutanyoe tawoe bak Allah, maté teuh aneuk teuh. Mi, na bangga teuh. Dikala geutanyoe maté, aneuk teuh nyang beuet bak ulée teuh, na bangga teuh. Bangga. Bangga, bangga, beuet han tajok. Dikala maté geutanyoe nyang dong imum, aneuk teuh. Dikala maté geutanyoe, aneuk nyang peulepasan jeunazah, na bangga teuh. Bangga. Nyoe kon, nyoe beuet hana. Aneuk hana tajok bak beuet. Maté geutanyoe gampông. Geujak teungku imum geutelepon dia. Tanyoe di Banda Aceh. Kring, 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 kring. Halo. Kiban teungku imum? Kon mak keuh ka geuwoe bak Allah ka meuninggai. Ka maté mak? Nyoe na kawoe. Hanjeuet kuwoe teungku imum. Bagi bacara nama? Hana pun teungku imum. Neumé bak Dosmir neujok péng 30 selesai. Yue mé geutanyoe bak Dosmir mi. Yue teumanoe. Seudeh that mi. Ladôm jeuet watée maté geutanyoe. Cit klik nyang jeuet deh. Ka maté mak lôn. Ka lheueh kupeugah bak mak han kubi pajoh boh panah gobnyan mangén geupajoh cit. Nyan ka maté. Droen mangat éh lam kubu droen. Droen mangat éh keunan. Ipike ureueng maté mangat éh. Geukheun lé ureueng sampéng, "Bèk kaklik ai neuk ai, bèk kaklik, kaca Quran ka baca." Gob han geubi klik, gobnyan geuklik laju. Kaca Quran keunoe. Kuat baca, neulop bak Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sin. Sin. Yasin. Sin. Sin. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Geuteu'oh lé ureueng sampéng, "Amin." Lam Yasin na amin nunggu. Mam nyeroh geubeudôh ayah, teuprak geubeudôh geutrom tu nunggu. Pakon lam Yasin na amin nyoe. Maka beuna ileumèe agama. Meunan sidroe mi. Ureueng inong. Geutanyoe nyang tangaku beriman kepada Allah, mengaku beriman kepada Rasulullah, beugöt tajaga akhlak. Bèk teuga neumupat. Lôn lakèe meu'ah ureueng inong teuga neumupat. Ureueng agam pih hana kureueng. Ureueng inong, lôn lakèe meu'ah mi, bèk teuga that neumupat. Ureueng nyang teuga meungupat dalam kitab Sirajut Thalibin neupeugah akan geupeukreueh lidah lé Allah Taala watèe maté geutanyoe mi. Bèk teuga neumupat. Bèk teuga neumè-mè haba, bèk neufitnah, bermacam-macam fitnah. Geutanyoe akan geupeukreueh lidah lé Allah Taala watèe maté. Dikala maté geujak teungku imum geupeutalkin, "La ilaha illallah." Oh. Geukheun lé teungku imum, "Po ok ma keuh?" Nyoe ka biet-biet dari kah pu mantong ok. Geukheun lé teungku imum, "La ilaha illallah." Oh. Geukheun lé teungku imum, "Na jadeh maté po na?" Lôn le that buet ulèe wak koh pun peuleumô keudroe ku. Maka beugöt neujaga mi. Bèk teuga that neumupat. Nyoe kon di geutanyoe keu rata-rata rumoh keu na rangkang mupat sapo-sapo. Na tapeugöt rangkang mupat sapo-sapo ikeue rumoh teuh. Nyan rangkang mupat nyan, nyan ka mulai iduek inan. Ka mulai iduek peugah, "Hai, peue ka teupeue baroesa?" Putra nanti. Bak ureueng inong model rahsia. Bai mala. Putra lé neupeugah kak ni. Alah, baroesa, pesta, bakso, bak ina bon. Pakon ma, nyang keu yak peugah yak si leumo rupa jingkot muloh, punggong. Phon-phon. Geukheun lé kat nyang keu cit kriet iji. Ka awai gob tapeugah kriet. Geuseuôt lé ureueng sampéng, "Nyang keu lakoe-lakoe kriet, ka lakoe gob kriet." Geuseuôt lé ureueng sampéng, "Nyang keu mata boh kru kriet, ka kru gob kriet." Nyang meunan-meunan, hai tapike. Bèk le that, tamupat geutanyoe. Bèk teuga that tamupat, ladôm ureueng cit geupeu-eu bak geutanyoe. Kon nyoe meunan. Hana taseuôt, hana moh taseuôt ka roh geutanyoe. Ladôm cit na ureueng model peugah bayu kira bak geutanyoe. Nyang beucukôp hék teuh. Baroesa ka kira keudroe keuh. Bu Rosa, ka kira keudroe keuh. Kujak u pesta, gadoh beureunuen, ka kira keudroe keuh. Kuran ék moto di inoe meusak-sak moto ka kira keudroe keuh. Nyan pi moto, moto BE, moto BE 20 droe ureueng ka kira keudroe keuh. Nyan bak taduek cukôp trép lam moto nyan, lu uma tu, malèe salah moto ka kira keudroe keuh. Sampai trok keudéh beureunuen. Ka deba-deba. Ka antri lom bak khauri ka kira keudroe keuh. Sampai trok bak keudéh taduek hana meuteumé sapeue pih ka kira keudroe, tadong inan kohék ka kira keudroe keuh. Di lakoe pih saboh macam, telepon hana aktif HP ka kira keudroe keuh. Kira-kira, ék takira nyan. Ék takira ku. Ék takira nyan, tajok HP-HP ka kira keudroe keuh. Maka geutanyoe beugöt. Nyang terakhir, hor gata-gata pemuda dan pemudi, geutanyoe bandum bansa Aceh, nyoe geutanyoe taakui dan hana taakui, Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh ureueng meujudi, tapi Nabi Muhammad hana geumeujudi. Tu lakée meu'ah. Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh ureueng meu'en judi, tapi Nabi Muhammad hana geumeujudi. Geutanyoe uroe nyoe bansa Aceh, judi bermacam-macam. Terutama sekali game chip online. Nyang game chip online nyan na lah HP sigoe-goe sapo. Lôn yakin na, meunyoe tapeuriksa HP na. Lah HP Teungku Imum pih na. Mana jeulaih lagèe nyoe, lah Teungku Imum babah keuchik na chip. Ha, teugalom rapat main chip lé. Keu mak ngon, Teungku Imum chip buta ju na sigoe. Keu Teungku Imum bak droe hana bak dua peuet lakèe deh. Di dua peuet yue cok bak keudua pemuda. Nyang meunyoe teukeudi ngon game chip nyan Teungku lôn lakèe meu'ah. Game chip. Game chip online haram hukumnya. MPU Aceh telah memutuskan game chip online haram hukumnya. Bèk tameu'en nyan Teungku. Padub saboh B? Padub saboh B, eh? Padub? Hana seuôt kah? Padub? 70. Na meu'en nyoe. 70 saboh B. Bèk neumeu'en syedara lôn. Abang-abang lôn bèk meu'en. Oh, bit cit neukarat hana peue neumeu'en ju. Phét kupi tamah saka, phét udép weng cit beudeuga. Meunyoe nyan neumeu'en abang-abang lôn, syedara lôn nyang dimuliakan oleh Allah, jeuet keu darah gapah. Meunang bak nyan, judi. Judi. Kullu lahmin nabatal minal haram fannaru aula bih. Setiap daging yang jitimoh daripada benda yang haram, ingat, neraka baginya. Apalagi nyoe teungoh Piala Dunia, lôn lakèe meu'ah. Dubna ureueng masyarakat Aceh bak Piala Dunia geuteumaroh meu'en-meu'en péng. Nyang kaya-kaya sineuk aneuk moto. Nyang iyup kaya lom sineuk-neuk aneuk Honda. Nyang dibiyup lom sineuk-neuk aneuk tangen. Nyang iyup nyan lom hana tangen, jok neukunci mantong. Teumaroh. Maka rot ka rot deuh kadong. Oi, keu Portugal. Na Cristiano Ronaldo, tang-tang Cristiano Ronaldo syedara mat. Ikah rot deuh kadong, irong rot Argentina. Thon na Leo Messi. Sang-sang Leo Messi ngon mak geutanyoe adék abang. Bak peutheun abéh droe. Nyang meu'en di luwa nanggroe, nyang meupaké keu awak droe teuh. Na neueu bak video neueu. Teungoh nonton bola, icok plok kuah, tum, ipéh bak ulèe ngon nyan. Ngui meulihat gurdong, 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 gurdong. Nyang meu'en bola gob, nyang teumeupaké droe, ka cukôp bangai geutanyoe. Maka bansa lôn, bèk neuteumaroh meu'en bola. Na game lom, game saboh teuk nyan. Lakèe lôn woe dakwah. Watèe lôn woe dakwah, lôn piôh poh 3 malam, lôn piôh, lôn istirahat. Ka lôn istirahat, lôn tamong bak keudè. Teungoh lôn tamong-tamong bak saboh keudè, aneuk muda teungoh iduek. Teungoh iduek, inan ikheun bak lôn, ikheun sampai keudroe, "Kanuem, kanuem, kanuem." Meukunuep teuk kupeukée kaprang lom. Kunuep, puap, kunuep, iroe, kunuep. Putra lé, ya Allah, putra, peue ka beureutoh beudé lom. Padahai kon teungoh imeu'en game PUBG. Kana game PUBG nyang teungoh timbak, cuk, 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 pap ku. Ka maté. Game PUBG. Ukeue ka teubiet game PUBG leumo. Lalée ngon game nyan teungku. Ingat, geutanyoe akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyah." Setiap kita adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan ditanyakan oleh Allah apa yang telah kita pimpin. Geutanyoe deungon momentum taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaga keluarga. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Tajaga droe teuh mi, tajaga droe teuh ayah. Sehebat-hebat apapun geutanyoe, setinggi-tinggi apapun jabatan geutanyoe, jangan pernah meninggalkan solat lima waktu. Seumayang limong boh watée bék neutinggai adoe. Apabila geutanyoe ingin berhadapan dengan Allah, yang pertama, as-salah. Apabila kita ingin berhadapan dengan Rasulullah, as-salawah. Seulaweuet. Peureulée meuhadapan dengan Allah dengan seumayang. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Peureulée meurumpok dengan Allah, seumayang siuroe simalam limong boh watée beuna. Hayeue that geutanyoe, maté teuh teungku. Preman that geutanyoe, maté teuh teungku. Kaya that geutanyoe, maté teuh teungku. Gasien that geutanyoe, maté teuh teungku. Geubri hikmah lé Allah Taala. Geutanyoe geubri lé Allah Taala kaya, maté teuh. Ureuëng kaya maté, ureuëng gasien maté, mandum geutanyoe akan tawoe bak Allah. Ingat, dikala tawoe bak Allah, kita harus mempertanggungjawabkan di hadapan Allah. Dikala maté geutanyoe geutanyong lé malaikat singoh bak geutanyoe. Meunyoe geutanyoe hana beuet, geutanyoe hana iéleumé agama, na beuet i gampông han tatem jak, watée maté geutanyoe geutanyong lé malaikat lam kubu, "Ma rabbuka?" Hanjeuet tajaweueb teungku apabila hana iéleumé agama. Peue tadeuk jaweueb teungku? Meunyoe tanyoe hana iéleumé agama, ka tajaweueb bang galak teuh, "Ma rabbuka?" Tateu'oh utom bak meuria. Tung, lé geuteupot lé malaikat. "Ma nabiyuka?" Honda Vespa. Tuam, lé geuteupot. Hana iéleumé agama teungku, maka peureulée iéleumé agama. Mi, aneuëk na intat bak peundidikan agama. Droeneuh na intat peundidikan agama, aneuëk neusayang. Aneuëk meuto-meuto ngubit, neucok neutiek lam ayeuen. Watée neutiek lam ayeuen, neumeuseulaweuet. Bék lalée ngon lagu India droeneuh pih. Tinggai di Kuala Raja lagu India. Cok aneuëk tiek lam ayeuen. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Aneuëk, ajarkan ilmu agama. Droeneuh nyang mi, nyang ajarkan ilmu agama. Al-um madrasatul ula. Ibu adalah sekolah pertama bagi anaknya. Kon kamoe lakoe, droeneuh ureuëng inong. Nyoe kon mak-mak lawét nyoe cok aneuëk tumpom layot. Eh, yu. Pampa keuneuk. Eh, yu, ugidam tu that lidah ko.